Sini akhirnya PSF ni General Secretary tabuk PSF ni advisor member sini borong menang Surinda rumah sini amjani no bopajak sini no PSF Bharatna division ni active member sini borong menang Subroto Deborma tai tebo PSF na adong lok sini thani fight dong amni bagai jeung boli bising tui tai sini ro tongo sini duita bisi sini Purwochanpur tai tisa mungkurni duita bisi ni sini chairman vice chairman jeung mai manjak phaiya amne mai borona belai hambaya foro borona jeung mai baksa chomo khorang rebani bagai jeung tabo sini naro khuptui jeung kisasa pokhralanyai amne bagai halai sini hatiwa painai joto takote buksongna norok nani jangalo asuki phano sini sini hastewo chalon thanga gai taunga sini tinam sini bobishot amna tuisung krananya bole khupti ko tabuk sung turut sini narwai erbakan dograni khupti sung ko rokalanya ambai citizenship amendment bill law sini notice implement khaimang lak ba o bill pass khaimang lak nei several time borong memorandum rekha fiaba borok sini notice ni borok ni sentiment na sikiawe OCA bill la borok aba hekai ta mane pass kai dikika awu CA endo amuno na CA menyo seng sini wage wan chukia borok sini tinang ni wage wan chukia nei seng borok no bongni ja oro chikap ni bongni mang thong no seng songnai sini sogui bongni mang thong no sogui seng sini khani bikup ba sini khani kha khamana sini khani kha khamana seng purunai nge amri bagno jotno sini hadiwa tongai tafung pukuk hanai painai jotno no ta manai sini naro erumi kok no khani bagai noro ko jau